Alhou no kimiye chekemi timi kümtsü lo video hipau shipe piyelo ani, ashekha kutoju süpeni ke shikimthi ani. Alhou timiqo. Alhou ye keu teni ghenguno tho khakümtsü jukighi pu shi kutope khüsükela. Akhila kha kivi na aghuto kha kivi. Hikümtsü Alhou no ningu pelo no mhepe kha peni pulho süpe khüsüke. Ningu kümtsü pa ithi ghi kha kepu e. Itehi ye tiqheli hipau lo timi jeli kutomo ipeghi vai. Aza mlhu ghi akikili kümza pu ighi va. Titoi timi küxü ghola ghi ajeli kutomo ipeghi va. Akivi aküsa ijo kepu tüqhü do ochighi kepu toi kümsü lo au va. Ikemu no eno niye Alhou thakügha mgholo cheni keu kuchou no niye Christian mkepi Alhou ghokulu shi kha ani keno noghi nighi kümsü chuni nolu. Alhou no ningu pesai ghi hipau lo pepa keu ye akimji kije ani pütsa keu ke. Pano pulho sü keu ye ghi lo kha pe keu ye. Pa jukuvu shi süpeni ye kethono. Akhine iqi peni ye no pulho süpe khüsümo ke. No ye niye akhine iqi keu timi shi amo kemo keno. Kümsü kutoju masa kepu ani. Otsala itsala akhine thuve keu timi shi aghi ye. Kümsa kümshi pu ani kecho. Akhine iqi chekemi no axushu cheni ipikeu ye Bible lo kulomu aghi mono ani kecho. Aphila akha küsü agha kupu kupu no axushu ipikeu kulomu ithumla phi kecho. Tighenguno niye Khristo timi kepi kümsü lukemi Alhou ithi kemi ye tipaqo ghishoghi ye pepimhe cheghi mo kecho. Nono ino Christian mgholo kihi küsümi kepi kümsü aghi aye. Otsa vecheono keu kümla vecheono, momu olephe vecheono, o ghishoghi vecheono. Hu Alhou mthana akemi iqi phelma sakeu kethono. Alhou no nipelo mla ithalu, chusholu, pishilu akeu pesü khezaghi Alhou lo ghushi kighidi akepu kumo kene. Tighenguno ningu khunoqo Alhou kikimiye ghili kümsü maveghi azükütütü ikha cheni keno. Ningu ghi pükapu tsano Alhou ghopulo shinikeu no khoma sakepu shilumo. Thoghiu ye itsala otsala shinimala mthake. Mlalo ithalu pishilu cheu lo akeu, chusho lo akeu tüqhü dolono. Ampeu Alhou jukuvu shilumo aküsamqo. Ayeghi hipau lo timi kupu kulu kumo ke. Alhou kizü lo khije hive khüve acheni ala mthake. Ningu kümtsü akhine ayeghi lo kha ani ke. Akümla kivi ye akümla lhoksa pachi momu. Aküpüghü kivi ye aküpüghü lhoksa pachi. Ghushoghili kivi ye ghushoghili lhoksa pachi. Tishi kha cheni no oye ikemu. Alhou yeza küsü ye tipaqo kumo ke. Alhou yeza ye keu no kuchou keno. Tino pa ghopa pulou ke. Tsala kipesü küxü lo. Pa kikimiye ghili kümsü maveghi kha au vaye. O pesü ipesü. Alhou küsa lono pa puna khighi kha au vaye. O sapushu isapushu mo veno sake. O vekeu lo nikto kumo khine ghili kümsü jughi. Ighinikeu pükha lünthono. No eno niye. Ningu tsala keu kutope paghini kela mthano. Kümsü jumono azükütütü Alhou hekipide küxü lono. Ningu küxü kütsa kuno no sakecho. Akhine lalo azükütütü. Akhine nani gha kikhi pushi. Akeu süche dolono. Ni kha shi hove kepu shi aghi aye. Ni kithi tsala ghi. Christian mkithi ghola kumou no. Ni kha ashe kuholo. Akukuho mpelono. Aphaina lo kikami kivi mpelono. Ashepetsülu sakeu kithi. Ashepetsülu sakeu küsü. Angusü küsü lono. Ahutsüghü bubu shi. Akha ashe kuholo. Nono ino mla itha chekeu jume. Akivi kithi thimo, akivi küsüsümo, akithi küpano tsala küta. Hipaqo no o saje saje kutope paghi tsaye aphughi lo akhemi kükami kivimi Alhou timi kümtsü no ashepetsü lukeu timi shiaghi move aye akibo lo atiani qo no kuqe cheno ishi ye ipu ye iza ye kuqe lo ani keapi ni kithi tsala loghi alo kelau no ni kümsü lumono kushi ye hikithipu küsü momu hikithipu kithi sholuve kelapi momu ni ghenguno keu qepe khüsü kelapi akivilau no ashepetsü mlaveno kighi kigha leive kepu küxü ahu kümqüpu kithi ashepetsü mla keu kithi thino sake alaghi hami likhemu Alhou ghopu lo shi xülono kükümgha küxü xülunu nolo ayeghi lo aza mlhu gholono xani kehu küsükini jeli kutomo sholu acheni. Ikemu azü amlhu gholono küsükini sholu keu ye doctor ami küsüghü jeli no shipivi luve cheni. Eno akini aka pevenami aküxü kha luve cheni. Ikemu Alhou no hepu kuve keu angsü aküsü hipaqo ye kiu nomu shipivi luchemo. Azü aghi pana zü aye ame kutomo okepu zü ye kutope paghi vesü cheni. Alhou ye ningu pelo hipaqo sasü kusholu peni shimoe. Ikemu nino Alhou kuthu pau kikimiye ghili mtha no xau vekeno nishi kithe tsüni aye, ni iqi kithe tsüni aye, ni saki kepu doghi shive cheni. Ikemu kughono ni saki kepu do shiluva keno imeve cheni. Akini akaghi kutomo kahave cheni. Maya aküxü ghi khamlave kepu doghi shive cheni. Tighenguno ado tipaqo ighi mphino ningu khunoqo azü kütütü ani keno ningu ghi ovekeu ghili kümsülu ghi ighinikeu lo akivi pükha nolo ningu no ishi pi acheni. Nihu toikeu achuqu mithemna chukümzü shokümzü pe tha chekemi ningu aküsamqo ningu vilo ishi pikemi ghi ani. Ye pano ye chukümzü shokümzü mkeno kushini kea ipi kemi ghi ani. Ikemu chukümzü shokümzü mshi aghana mpala lono kikhi kila anhe kushu tipaqo pügha ghi maye. Momu timi dolo akhina shighi kije thave chekeu ghauno paphi ije pesü ngo kemi timi shiaghi maye. Alhou küsa puju shijuve kemi no aküxü kha ideluveno akivi küxü laghi lo idele loghive kelo pano vecheo no akivi pu kutomo aphughi lo süghü lucheni. Eno akua khalaghi xü pivi küxü kutomo iqi phetsü cheni. Tighenguno Alhou timi khunoqo Ampeu Jisü Khristo pesü au shiluva keno nihu toikeu Alhou mtha no kha kemi chukümzü mshokümzümi momu xüshije kuche kemi timi dolo kije thave chekeu timi ghili kumo pesü pitsü chekemi anhe kushu agha kupu alolo pügha kemi ni toi kupu külai mla no kha kemi ningu hu toikeu sholu kelo ningu ju pitsü kelo kughengu akhina yeghi lo kha anike hipaqo ghi aghi kelho ke timi khu nomu niye iküxü pesü tighamiu shiveni kepi Khristo timi ye tishi pi tishi xü kemi aghi mononi. Tighenguno Sümi yeghi lo Nagami yeghi lo aphughi aphuti kümtsü lo Alhou qemi akeqo pelono nono khuno phughi lo mla itha ani keno aphughi tilehi Alhou tha igha kemi Khristo chini epe pulaghi pamqi kini gholauno tighami ye paphilo ilo ngo aghi monamu tighami no shikakeu ghusho ghili xapu Khristo chini ashi puthakeu timi nono mlakeu phughi lo aghi no sake Alhou timi shi kighizü lu aghi no sake jukto kughoi sheno nihu toikeu Alhou mtha no kha kemi ju pitsü keno okukhu kighini pesü nono mlakeu phughi kiu nomu kütsa kungolu pe monike tighami ughusho ghili no khasü pe monike Alhou tsano qo dane dave zeno Alhou küsa shi kümsa veno akivi küxü lono thu onike Alhou qemi kümtsü pelono eno akukuhou kümtsü pelono tighami qilichelo küsa keu küka pelono amu ni Nagami yeghi shu küchüpetsü pe monike Sümi yeghi shu küchüpetsü pe monike aphughi aphuti kümtsü lo Alhou timi kümtsü no Alhou lau Inikhu ani dolo akisamqo niye kupu kulumu kumo ke. Ikemu ino hipi akeu ye ino kupu mlave keghenguno, momu ino Alhou pulo shi khümlana akeghenguno, nongu ghi itoi axinemi shighi kupu mlana kha ape kepe nomo, Alhou no ningu püxüpe pa keu ye pa jukuvu shi tsüpeni ye kethono, Alhokülo no azü kütütü auve peni ningu pepa moke. Tighenguno ninguno Alhokuthu asa khili lono timi no ilo msakeu, momu timi no bu msakeu, Alhoküsa lono azü kütütü auve aye ningu haksa pishiliveno sake. Tighenguno noghi nighi akikha akikili shi lono, alaghi hami likhemu Alhou ghopulo shi xü lono, Alhou no kümgha tsükeu thime pepimheghi kükümgha lono ni kha ashe honi kepi Alhou timi kümtsü video hipau shipe piyelo ani. Video hipau shi sülo akeu lo, momu ino atsa pighive keqo gholo, mtha keu lono Alhou timi qo mlo bughi pikhilu paghi kimiye no akipini khüsüpeni ke shikimthi ani. Atsa lo tomo chimo keu momu video lo tomo chimo keu aghi aye shikithe tsükulupu, iqiphe the tsükulupu, shilüsüpeni ke shikimthi nongu kümtsü khinju ani. Alhou küpülümi khunoqo video hipau ithulu va keno kümtsü khülo küma keu shilupeniu. Itaghi Alhou pulo shiaghi ningu kusholu keu shini. Alhou she. Amen.